Cher Jim Broadbent, je vous envoie ce gâteau en tant que signe de remerciement pour tout le divertissement que vous m'avez fourni et à tous vos autres mordus dans tous les merveilleux films que vous avez faits pendant ces dernières années. Merci et aimez bien le gâteau. Je vous prie d'agréer, monsieur, l'expression de mes sentiments dévoués. Chantelle Dupont. Dear Chantal, I'm afraid Jim is away making a film, so was unable to enjoy your cake. I thought it was better to eat it myself than let it go to waste. I hope you don't mind, and to say thank you for your cake, I'm sending you a cake which I made myself. I do hope you enjoy it. Yours, Jim Broadbent's wife. De Jim Broadbent. Merci beaucoup pour le gâteau. Il m'a inspiré d'essayer une recette similaire. Je crois que votre ingrédient secret est le cannelle, bien que mon gâteau n'ait pas rassemblé le vôtre exactement. Racontez-moi ce que vous en pensez. Je vous prie d'agréer, madame, l'expression de mes sentiments dévoués. Chantelle Dupont. Dear Chantal, I believe your cake was even nicer than mine. I've been trying to replicate your wonderful icing. Do I detect a hint of nutmeg? Vous aviez raison au sujet de la noix muscade, mais vous avez réussi à faire un gâteau même plus délicieux que je rêverais jamais. As for my secret ingredients, that would be good. 6 juin, un gâteau. Here is a cake which I hope goes some way to say thanks. Fantastique, délicieux. You've outdone all of my humble efforts with your most recent cake. Je ne peux pas exprimer ce que je pense à propos de votre gâteau. Seulement le mien. Yours. Chaleureusement. Jim Broadbent's wife. Chantelle. Dear Chantal, Jim has returned home from making his film. Of course, it's lovely to see him after all this time. But I'm afraid he says he is uncomfortable with me receiving cakes from a stranger. You must forgive him, but the years in show business have made him very suspicious. I'm grateful for all the cakes we have shared, and I hope you'll accept one last token of my appreciation in the form of the enclosed cake. With deepest apologies, Jim Broadbent's wife. Thank you.